Hello guys, aro ekkan nuo video loi elung toma idu. Ecche video bo bohut interesting obo. Aja gorong bekkune dol peba. Senotte bekkunottun hojoli ei video bo thumo song sebatte. Ecche video bo hitte interesting obo senotte tomare hong. Ecche olode Boro Panchurittun Suresh Mohan Chakma, jebe nahi Bhu Jayanti Bono Biharor committee-r chairman age ebo song. Sebe, se Suresh Mohan Chakmai ecche Bhu Jayanti Bono Biharot bhante obatte, soromon obatte jar, senotte ecche ami tattei ei dinno ekkore goda jinghaniyan monot thoi pari para gurinei ecche tare ami tar nijo gorottun hoja jenei jei ekkore mondir song baredi loi di. Senotte ei video bo ekkore jonoman ami monot ragi paribatte, tar ecche dayogor olode last din, senotte monot ragi tho paribatte ecche ei video bo banangotte. Te aro mottun bej ecche hi hi program age tara hobor peye agon, tarattun mui hoi ekkan jinis pijor gurim, te tarattun hobor peba tumi. Ecche program-o bohut dol program. Bhu Jayanti Bono Biharot oye durinei amar chairman-no Dangu Suresh Mohan Chakma, te ecche griho tek gorer. Bhu Jayanti Bono Biharot bhante olotte ecche sromon obo. Se onusthanot ami ecche jakjomok gurinei udjapon guribatte jer. Jehetu te dirgho 12 bojor song Bhu Jayanti Bono Biharor chairman onei seba gocche, senotte tare ami utsobor sohokare jakjomok gurinei ecche tare Buddho pujo, osto poriskar ar songhodan ei onusthan sohokare tare ami sromon guri dibatte jebong. Te abada guri ama chairman, main oddhokko, Bihar oddhokko, Biharor management committee-r oddhokko, senottei te amare ei adamor naje somajottun te ecche amare pele jeinei jei, sonnyas dhormo grohon gorelloi. Senottei ami sei subo muhurtet tare hingiri huji janebong hobor no pei. Edokkani tare gari sajinei, gorottun dhuri lami nibong, sidu mondirot tulibongoi. Ei tar bhokto, Bonosaga bhokto, Bhu Jayanti Bono Biharor bhokto, bibinno line gurinei agon. Ei tarayo jebak, joy joykar gurinei jebak, jahate tar aro digun gurinei monanot anondo eje para. Ei amare pele jeinei je to ei songsar dhormo pele jar, ei sonnyas dhormo grohon gorelloi. Senotte ami tare iyot boron pujon gurinei, tare seba jotno gurinei, tare ngade ami iyen onusthan organize gocchi. Ejo ami hobor pebar sei badi gurinei tar dayogor jibonor bebare. Thumosora adamot 30 tarik March-o majot 1960-t jormo loyegi Somomoni Chakma aro Dangubi Chakma gorot. Tar dayogor jibonot tar paccho posaba elak. Monika Chakma, Sonika Chakma, Lili Chakma, Josila Chakma, aro Himmot Chakma. Tar dayogor logor somari elo Bijoy Mala Chakma. 61 bojor dayok jinghani hade arai te grohon gurilogi Buddho dhormogan. Lakh lakh tekke property tyag gurinei aro tar sonar poribar tyag gurinei grohon gurilogi Buddho dhormogan. Senotte edokke mohapurusor bepare hiju hobor pana usit henei ini tomare hoi dilungi. Hello, hi guys. Triratna ki? Triratna ki? Triratna ki? Sadhu, sadhu. Buddho ki? Dharma ki? Ekkunu ami ecche jibe Bhu Jayanti Bono Biharot sromon obatte jar sibe gorot lungei, Suraj Mohan Chakma gorot. Tomare ekkena ta goran degang, se poredi te tareyo degem. Ecche amar pujor din, punyor din, sanatte sob somoy jodi ami jani uri paribo. Obo do. Musire bumbrung. Sini. Maya momota tyag gurinei guri amar somajor murubbi manuj, manoniyo Dangu Suraj Mohan Chakma, te je Buddho Sason jar, amar je amar ekku mononot Ekkuno mui tarar goror bidire agonge barandat. Tomare ekkena tarar Buddho hatto degangoi, te se poredi te tare degem. Oh, kaba jabo, sigut sigut no gore to. Berettani bekkun olo na hudu olo? Jibe hullo mure der, sibeyo ekkalin te onek bojor dhurinei ei je Soromonjo dok gurinei teyo mondirot roji, teyo haraga elo. Kamalanagar, Boro Panchuri, Bhu Jayanti, henokke gurinei teyo taro. Na bej gop dine aur na bej ani olo. Nabitto na bojong? Nabitto bojong. Nabitto bojong obode. Ar belet sedok bojong obo ni? Puri dun do, tui ai ri dara de thana ori dun do. Ekkana at gor manuj. Dora ji ai. Ekka dorange ai. Jen. Sobo aro bebo hi. Jen sotta bacche yo. Oh. Dabe to ake, oye da, tumi da, 9ta mo bai pele no pari gonge yo. 9ta 9:30 bidire soro mo. Tui, oi, tui no paribe to. Ma, tui bor jon do, mu aro, iye no lo. Hono habor no loi. Bai, bana siri bo muri onge hen doi. Hono habor no loi, no pari. Amar Suraj Mohan Chakma te je sthayi sromon olo, sibe olode tar guroni. Iye, ibe amar dangu Suraj Mohan Chakma te sthayi sromon oloi. Ibe igun tar jamei, iye committee manuj, ji, pudobo, tar goroni, igun bekkun ebe jibe baloccho dori age, sibe tar goroni. Ei jargoi, jargoi. Jibe iye blanket-o ejer, sibe olode jiye. Hon baje baje hon. Hon bajeyo gari bayok. Gari bayok hon hon bajeba. Prai sob somoi hon hon bajebatte puro jaga pabe na boli ora joli gora jar. Bar bar gurinei hon hon bajebatte jabot turi no hon boroban guri. Bar bar guri sob somoi sadhubad dibak. Aro scooty, bike, gari hon bajeba. Buddho ki? Dasarathi, jara jara tangoror tumi ei line duri pariba ki? Atte guri jei pariba. Atte guri jei pariba. Ar jara jara tangoror line-ot jei pariba. Atte guri jos, sob somoi hon bajeba, Buddhor, dhormor, songhor joy jan, joy dhoni diba. Ei je punyor din, hujir din, te senotte jara jara tangoror utti pari lagi. Sravak Buddho Bhogoban ki, Sravak Buddho Bhogoban ki, Sravak Buddho Bhogoban ki, Boro Panchuri ki, Boro Panchuri ki, Boro Panchuri ki. Sadhu, sadhu, sadhu. Bekkune ek somare, se sadhu batte bekkune ek somare hoi pari para. Aro joy ho. Saratte. Sob somoi horn bajeba, bari gayok, gari, bike, scooty, sob somoi horn bajeba, sen ekkan sundor gom lage, birat mone hoi, utsobo lage. Senotte ar sob somoi sadhubad diba. Sravak Buddho Bhogoban ki, Sravak Buddho Bhogoban ki, Sravak Buddho Bhogoban ki, Sravak Buddho ki. Ki, Buddho ki, Dharma ki, Dharma ki, Dharma ki, Dharma, Buddho ki, Buddho ki, Buddho ki, Sangha ki, Sangha, sadhu, sadhu, sob somoi punyo ok, ei punyor phole. Boro Panchuri ki, Boro Panchuri ki, Sri Morongo Sotto Buddho ki, Sri Morongo Sotto Buddho ki, Srabok Buddho Bonobhante, Bonobhanter sijjo mondoli ki, Buddho ki, Sibali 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 Buddho ki, Gautam Buddho ki, Buddho Bonobhante ki, Buddho Bonobhante ki, Buddho Bhikkhu Sangho ki, Buddho Bhikkhu Sangho ki, Buddho Bhikkhu Sangho ki, Buddho Bhikkhu ki, Sangho ki, Triratna ki, Triratna ki, Triratna ki, Triratna. Ei, ode na. Muri agonge siyot salam no goccho, habor lole salam gora guri oi pujo guribo gi hona. Bana dor. Ei, oi, dadi. Sen mor bana mita lagai gai ba. Sen men lo ma guribo. Utong dei. Buddho hoye de sen. Buddho hoye de sen jai no thakko, siburo jai no thakko. Dayok dayika ekdin noyo di para. Ta meni rakka. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Shibnagar Sotto Buddho ki, Sotto Bonobhante ki, Sotto Bonobhante Sijjo Mondoli ki, Sotto Bonobhante Sijjo Mondoli ki. Sadhu, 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 sadhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Paini gocche, durlob sromon lab gurilong, lab gurilong. Ei danor punyo darai ejette joromot tumiyo riddhimoyi uposompoda lab guri parora. Amiyo jene ei punyo loi ejette joromot bhante sromon oi pari. Bhogoban Buddho lagot pei durlob bhikkhu lab gurinei bek dugottun mukto pari. Ei boran Buddho, Sibuli Buddho, Upogutto Buddho, Bonobhante, Singho Songhottun ei boran dotte nirban suk pebatte ecche ami Buddho sasonor udik guri sromon dan gurilong. Ei danor punyo loi amiyo jene ejette jormot bhante sromon oi parinei durlob bhikkhu lab guri pattong. Tumiyo jene ei punyo loi ejette jormot durlob bhikkhu lab gurinei bek dugottun mukto oinei Buddho, Sibuli, Upogutto ami bujei di. Dasarko bujei di. Sadhu, sadhu. Lama. Bekkune undi guribak. Bagdagodi guri jo sromonye. Upogutto Buddho ki? Tripitaka Sotto Buddho ki? Oi, oi, oi. Raja Bonobhante ki? Raja Bonobhante ki? Eyo sabe guro tun ade gurinei ekkan bedsheet pade gona. Eyo Brojapu. Oyo Brojapu, ekkan bedsheet pade le pade. Sini poi lobe baro. Se pade pade, sabe guro tun bale diba de tumi ekjone tali tali loda goi. Oi akko sromonye idu lage do. Sini bekkun tara edo goi. Sini tara. Be, sidu to goi. Atte guri diyo, hije guri no diyo, sromon. Jara gojei diye tumiyo, oi. Ekkuno mondirottun ejongor loi ebarot. Ecche Suraj Mohono bepare video bo baneyonge, reason an olode jatte gurinei te olode Bhu Jayanti Bono Biharanot 12 bojor doge mane hi hom mondir committee-r chairman onei seba guri jeyegoi, senotte ecche tar bepare hiju hobor pana usit tenei mane hi hom ecche ei video bo baneyonge ai. Te sene se bareyo aro bana Bhu Jayanti Bono Biharot bilinei noi. Se agedi Boro Panchurittun ekkan tomare Jagat Jyoti Buddho Vihar gurinei hiyong degeyonge. Se hiyonganot do agedi mane hi hom mondir committee-r chairman gurinei ham guri jeyegoi, mane hi hom seba pujo guri jeyegoi. Te senotte ecche Bhu Jayanti Bono Biharot te soromon oi ai. Aro ene ene te bhante obo. Senotte tare monot ragebatte ecche bego last dinno ami monot thobatte, amar monani jonoman monot thobatte, senotte ei video bo baneyonge tare monot ragebatte ami. Itturonei mo video bo iyot thum guri dinei di. Aro ittun bej nuo nuo dol dol video loi jadi madi dega oballi chesta gorim. Sedokkon song suge takko, gom takko, huji takko, patturu turu.